Bơni hăng Khua Yang Adai, mă hră hiăp hrơi sa mơ̆ng tal 8, amăng thŭn đăo hrơi anai, ta Markô, črăn 10, mă mơ̆ng glông 17 truh kơ 27. Tơlơi mơak klă mă brơi Yêsu Kristô Khua tui Markô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Lơ̆m Yêsu či nao, hmâo sa čô đuaĭ rai, dŏ tơŭt ƀơi anăp Yêsu Khua hăng tơña: Ơ Nai hiam, hơgĕt kâo amra ngă kiăng kơ čơkă tơlơi hơdip hlŏng lar ƀơi kông ngăn? Yêsu Khua laĭ kơ pô anŭn: Yua hơgĕt ih laĭ kơ kâo hiam? Ƀu hmâo hlơi hiam ôh, kơnơ̆ng kơ sa čô Khua Yang Adai đôč. Ih thâo laih dŭm tơlơi Adai pơtăn: Anăm pơdjai mơnuih, anăm hơgao akŏ, anăm klĕ dŏp, anăm ngă gơ̆ng ƀlŏr, anăm lač lač, tŭk bĕ kơ amĭ ama ih. Pô anŭn laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Nai, djŏp mơta tơlơi anŭn kâo djă laih mơ̆ng đet. Yêsu Khua laĭ kơ pô anŭn: Khăp bĕ kơ ñu hăng laĭ: Ih kơƀah sa mơta đôč. Nao bĕ, hơgĕt ih hmâo sĭ bĕ đah mă pơpha kơ ƀing rĭm, hăng ih amra hmâo kông ngăn ƀơi adai. Laih anŭn rai tui kâo. Pô anŭn glưh mơta yua kơ mơ̆ng hiăp anŭn. Nao hning bơngơ̆t yua kơ ñu hmâo lu kông ngăn. Lăng jum dar ñu, Yêsu Khua laĭ kơ ƀing gơ̆t tui: Tơnap biă ƀing hmâo kông ngăn mŭt amăng dêh čar pơtao Adai. Ƀing gơ̆t tui suaih kơ tơngia yua kơ hiăp laĭ ñu laĭ anŭn. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ dơ̆ng: Ơ ƀing ană, tơnap biă mŭt amăng dêh čar pơtao Adai. Aseh găn amăng jum ƀuñ hloh kơ pô pơdrŏng mŭt amăng dêh čar pơtao Adai. Gơñu leng hling đŭt hlah hăng laĭ tơdruă gơñu: Tui anŭn hlơi mơ̆ dưi tlaih? Yêsu Khua laĭ lăng kơ ten gơñu hăng laĭ: Hăng mơnuih ƀu dưi, samơ̆ hăng Khua Yang Adai ƀu tui anŭn ôh, kơyua dah hăng Khua Yang Adai djŏp mơta dưi soh. Anŭn hiăp Khua Yang Adai laĭ. Ư-ang kơ Khua Yang Adai. Mơ̆ng anai ư-ang Khua Yang Adai kơ mơ̆ng hrơi sa, mơ̆ng tal 8, mơ̆ng hiăp Markô, črăn 10, mơ̆ng glông 17 truh kơ 27. Ñu laĭ kơ anŭn, sa čô ƀing đuaĭ rai ñu dŏ tơŭt ƀơi anăp Yêsu Khua. Ñu laĭ: Ơ Nai hiam. Yêsu Khua ñu laĭ: Kâo čơkă kông ngăn tơlơi hơdip hlŏng lar mơ̆ng ih. Yêsu Khua ñu laĭ kơ pô anŭn: Yua hơgĕt ih laĭ kơ kâo hiam? Kâo ƀu hmâo hlơi ôh, hlơi hiam ôh, kơnơ̆ng kơ sa čô Khua Yang Adai. Anŭn tơlơi hơgĕt, ñu prŏng tơlơi mơ̆ng Adai, ñu hlưh pơjing djŏp mơta rai anŭn. Tơlơi mơ̆ng Adai ñu brơi laih mơ̆ng tơlơi hră hiăp Khua Yang Adai. Ñu kiăng kơ ta hmư̆ ta ngă tui. Dŭm tơlơi ñu pơtă kơ ñu pơtăn, tơlơi ƀu dưi djai mơnuih, ƀu dưi hơgao akŏ, ƀu dưi klĕ dŏp, ƀu dưi đaŏ, dưi ngă gơ̆ng, ñu lač ƀlŏr. Anŭn Khua Yang Adai ñu brơi kơ rĭm čô kơ ta kiăng kơ ngă tui. Samơ̆ yua pran jua kơ anai, kâo ƀu djă pioh ôh dŭm tơlơi ñu dih anai. Ƀu hơdơr klĕ ôh. Anŭn ăt kơ Khua Yang Adai pŏk gơ̆ pơblang mơ̆n mơ̆ng jơlan pran jua kâo. Yua ñu laĭ kơ pô hmâo kông ngăn anai. Mơ̆ ñu laĭ kơ mơ̆ng čăt čih kơ djă pioh yơh dŭm tơlơi tă kơ ih pơtăn. Đa djai mơnuih, đa djă pioh yơh. Čang Yêsu laĭ klĕ kơ pô anŭn ñu laĭ: Ih dŏ sa mơta. Yua ih hmâo kông ngăn ih sĭ bĕ ih pha kơ ƀing ƀun rin. Čơ anŭn ñu glưh mơta. Hmâo yua pran jua kâo, kâo mĭn. Kar hơ pơnă lŏ anŭn đăk ñu ƀu hmâo ƀing khua lĕ anŭn arăng hmâo anŭn pơyơr lu kơ Khua Yang Adai. Samơ̆ ñu anŭn nĕp lŏ ñu hmâo klăk klăk ôh, ñu sa klăk sa dua klăk ôh. Ăt ñu pơyơr či ñu pih pran jua ñu mơ̆ng tơlơi hơdip ñu. Anŭn tơlơi mơ̆ng anŭn ñu hmâo tơlơi hơdip ñu či ƀuh kông ngăn ƀu Khua Yang Adai. Anŭn bơni Ama Adai, bơni či čang Adơi amai adơi ayŏng ta, tơm, hrơi mơ̆ng hră hiăp Khua Yang Adai, mơ̆ng kâo hrơi anai.